Buongiorno a tutti Buongiorno a tutti No no tutto ok tutto ok Quanta gente sta esplodi Ok Bella questa mica rampita di Tabaiba Non si può fare Il wall Teoricamente se andiamo qua con l'aereo Cheatiamo ve lo dico Però è impossibile perché Tabaiba mette Questa barriera anti cheat Oh no raga si può cheat La mica rampita Si può cheat Allora Ah no no è chiuso è chiuso è chiuso Mi rimangio tutto però Aspettate È chiuso tutto Tabaiba e no C'è un No no non si può non si può raga Ho rallentato pure però Non fa niente Andiamo Bello questo piccolo raga Ok no devo dire che rimbalzano bene eh Eh si tipo il maggiolino raga Oh guardate il cerchietto che Che combina Ho preso pure qualcuno con il laser eh No raga comunque no rimbalzano bene L'unico problema è che ho sbagliato ritmo E la miseria da prima a decimo Da prima a decimo raga Ma Ci spariamo una miniatura per la consolazione Che dobbiamo fare Ok Mamma mia quel laser No no Per favore stavi a prendere un bel ritmo macchinetta Ok Zitti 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 Che è successo Il gelataglio Come ti chiami sui Ok Andiamo sopra il tubo Mamma mia raga Perfetto Perfetto Sesta posizione Saliamo Alla raga E chi c'è qua Frena Che è la foto Sì sì Ah raga Calcolate che mi avete scritto nei commenti Che Il setup da drift Si mette solamente All'autoratuno Eh io non lo sapevo Ho messo il setup da drift Qui però l'ho tolto Perché ho detto Dove registrare la mia rampa Magari non è il caso Avere il setup da drift Oh Aspettate Belle belle Oh podios Podios Meraviglioso Forse andiamo di nuovo sopra il tubo Sì sì No raga Rimbalzano bene queste macchine Nel nuovo DLC Sapete Fantastiche Fantastiche Allora Primero STG Dario Secondo Power Che dovrebbe essere Il laser rosso Quale al mio Sì sì Allora 9 check su 28 Non lo so quant'è lunga Di solito Di solito la Beyba Le fa massimo Massimo Di 15 minuti Le mega rampite Quindi andiamo sul Sicuro Ok Poi c'è anche la mega rampita Di Karuz Mi sembra che è creato Con i veicoli tuner Deve arrivare un'altra Di Un'altra mega rampa Di italiano C'abbiamo tante mega rampe Con i miei veicoli Però Chi era? Powerack Però Devo dire Oh primeri Primeri Devo dire Che sono tutti belli Nelle mega rampe Riga Ma Aspettate Zitti Zitti Ah So vivo sui Mi dispiace Veramente tanto Ok Oh Powerack era Sì Era Powerack Riga Ma io dico Non oso esplodo Per colpa tua Powerack Mamma mia Mamma mia Siamo vivi Siamo vivi Tranquilli Vivi e veggiti Ok Andiamo Come seconda posizione Oh Sopra il tubo sui No Non ce la facciamo Seconda posizione No Riga Non è che qualcuno sta a città No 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 Non lo so che sta succedendo Sinceramente Mi sa che quel suino C'ha un setup da drift Sapete Avete visto come si è rigirato In modo strano No Nessuno sta a città Di lato Perché non credo sia possibile Perché come avete visto Abbiamo controllato Ma Niente Nemmeno il wall right Possibile No No Allora Vediamo un po' che veicolo C'è regala Cinque minuti di mega rampita La Remus Eh rega Mi dice il nome finalmente Ragazzi No Ma ho detto il nome Niente Niente Appena ho preso Il check multiplicolo Ma ho detto il nome Comunque Adesso Rimparo a memoria Non vi preoccupate Ok Perfetta macchinetta Non perfetto Macchinetta Però non si è esplosa Brava macchinetta Ok rega Aspettate Chi è il primo Finico Powering Ce l'ha fatta Oh no Ma io dico Eh No Oh no no Non si gira all'ultimo Mamma mia Stavo quasi per cascare Se non si entra nel tubo Ragazzi casca Ve lo dico Allora Quanti secondi Non me lo dice Saliamo Oh le rega E chi c'è qua Vapid GTT Sì Andiamo Andiamo Omar Oh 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 Basta Basta Per rollare Il povero su E chi è questo No no Via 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 Andiamo 5 secondi Si può recuperare Qualcosina Che dite Io Direi di sì Tutte Tutte Rimbalzano Bene Bella Seconda posizione Era power E che trollato Forse lì C'è il primo Ah Rega Vedete Siamo atterrati Male E si è Buggata la macchina Si si No Si è molto Trovato male No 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 Aspettate Chi hai Per sicurezza Facciamo così Non vi preoccupate Che tanto Ancora ci sono Un bel po' Di check Meglio di cascare O di esplodere Perfetto Perfetto E se ti citario Pericoloso C'è rischio Che ci frega La primera Saliamo All ci siamo Ora che Mentre salivo Ho visto Che mi hanno Scritto 8000 Messaggi Ce la taglio In via Richiesta Ce l'ho Piene Su Io Marmozzo Ti voglio Bene Sui Grazie Mille Dark Polo Bella Mirko Mi saluti Bella Dark Polo Bella Alex Mods Bella Robot Mods Fammi guardare Dov'è nel ritmo Oh Oh No Tutta colpa mia Perché non si fa La mica Rampita Col Telefono In mano Dai Dai Invece abbiamo il podio Siamo preoccupati Poi Bella Golden Sta bene Il gatto Bella Gix Dark Vaffi Dico Bella E finiti Finiti Raga fatemi concentrare Che almeno sto podio Voglio portare a casa Cortesemente Un piccolo podio Sto sempre a granito Allora Ok Rimbalzo Anomalo Ok Rimbalzo Pericoloso Pericolosissimo Non esplodere Non andare fuori Rigirate Via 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 Raga Ok Ok Allora Sono allontanati 19 check Su 28 Adesso prendiamo Il 21esimo Si 21esimo Check Saliamo Olè Bella Questa Raga Stupenda Bella Seconda posizione No Gelataio T'ho pure salutato Non ce voglio Dico niente Dico niente Dico assolutamente Niente E' la prima volta Che un laser Mi trolla all'inizio E poi esplodo Pure io Allora Il primo Rack Crash Il secondo Adesso Power Allora Chi è esploso Ah no Oh Dove sono passato Raga Dove sono passato Va bene Così va benissimo Bravissima Macchinetta Non ti preoccupare Ok Mi sa che la miniatura Ce la spariamo In quella maniera Ora vediamo Mi sa che ho sfiorato Il laser Allora Power Che sta salendo Ora Sì sì E mi sa Chi è L'ultima discesa Possibile Oppure Altre due Ne mancano Altre due Sì sì Vediamo un po' Raga 25 secondi Da Power Vediamo se riusciamo A recuperare Questa bella Primera posizione Allora Andiamo a questo Check Raga Chi è Power No non era Power Ok Bella pure questa Raga Meravigliosa Andiamo Andiamo Che sta a fa' Dark Polo Vediamo un po' Una piccola esplosione Per Power Raga Sta barcollando Lo vedo un po' Barcollante Nella minimappa Però Tutto normale E' esploso Esploso Power E' esploso Però è esploso Pure Power Dove sei Power Primo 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 Andiamo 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 Occhio su Ti posso trollare Un pochettino Ok Via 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 Bella veloce Macchinetta Ce la taglio No No La mega rampa Al contrario Ok Raga Andiamo Andiamo Ok No M'ha superato M'ha superato Raga C'è voglio Credi C'è voglio Credi Oh Basta Stilizer Volare a bassa quota Primeri Primeri No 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 Che mi recupera Power Ok Via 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 Perfetto Così Raga Ci siamo Ci siamo Omar Oh C'ho paura Oh Hai finito Mamma mia Se casco giù Mamma mia Che te faccio Andiamo Andiamo Altri messaggi No Sono finiti Perché No Raga Qualcuno Mi ha scritto Qualcos'altro Perché sono Nove messaggi Non lo so Un mistero Prima eravamo Otto Adesso No Allora Chi è esploso Scusate Ho finito Che dire Amor Con l'enzero Di rompere Scatole Oh Che bello Questa Questa è una bella Miniatura Ora vediamo Raga Sto a sparare 700.000 Miniatura Arrieta adesso Paura Andiamo Andiamo Ci siamo Ci siamo Raga Sì Ci va bene Questo rimbalzino Raga Alla perfezione Basta Laser Basta Raga La prima Era del suino Per favore Entra Entra qua Che c'è una Bella prima Era per me Vero Eh sì Raga Abbiamo vinto La mia rampita Sono veramente contento Andiamo Andiamo Carino Il trequarto Così È nuovo Questo trequarto Non lo so Comunque sia Se vi è piaciuta Questa Mica rampa Di tabaiba Lasciate un bel Mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo Un video Bello Bello Così Così